Birta kelang rapet arat do-an aphan simi aphrangsi neli ahin pen kardom nangpachirilo, kardom. Non birta kethan ponji abang neli Jit Kramsa, non birta thepi lang pon isi nang. Volongkom Aji Irrigation Department alongle along ketharlitang atum an aphan simi ladak pen kvi toi-et nangji mate tharli pon lap nangji pu pensi Volongkom Aji along kedo cherok to arat atum pen ningje pon rinti. Rajapathar along Hindu Sammelan kepaman pon. Phuloni APHLC party atum pen pherangke amei ingni ponsi lamklar kipi pon. Kechengsi angdeng Amri Karbi Rong Asar Amei atum pen chepatirpi ponsi Karbi Honghari Rong Asar Amei paman pon. Silonijan along Bonjai Cave kelat kimi kangpu pon. Non birta angton pen puthot lang pon isi nang. Langpher MAC constituency angkang Phuloni Railway Circle keparlo pon angkang along Volongkom Aji Irrigation Department alongle along abangke angtan pen kevang kebe si atumsi nangdothiplo. Labangso Irrigation Department alongle along ke majok abangphu bangphi sitame longle cherai longle lapen hemrita chikim pon longle puta rat atum pen ta chini pon pamelo. Lapen labangso longle along kedobom atum anta chini pon pamelo. Bonsitame angtan pen kevang kebe kachisi atum abangke ladak Volongkom Aji Irrigation Department alongle along abangsi hem chikim thipsi kacherai detji aphan bor-ilo. Laso aphuthak sitame rat atum pen sitame thurpak pensi batai batai nangchesong pensi kedamtang Arkoi niphai 20 arni abangke ketharli asai deng ponlo. Bonsitame labangso ketharlitang mate hem kipitang atum an aphan sitame lahai kebe kachisi atum ladak pen cheterek redetsi tarpaulin ahem chikim ponsi puthot labangso adimsi chedo thipthiplo. Mate department alongle along abangke ketharlelo mate eviction lo putangte ladak ke majok mata dolongledet nangji apotlo lapen dolongledetji apotlo. Lapu-an chot kalilang jongsi ketharlelo pulangte angton masi tharli pon lap nangpo. Non abangke penang an amondir ahui sitame kepalom pon sitame dokoklo. Laso along ketharli pon pame medet ajok pensi rat atum pen sitame mate lahai kebe kachisi atum sitame ladak masi chedo thuthiplo. Lasi lahai kebe kachisi atum aphan kaprek kaprek abangphu bangphi atum pen kecho ahormu pe di kethon atum anta dolo. Bonsitame lahai atum aphan ke lahai ahormu kethon damji kalisi ladak pen masi kaprek adim keterek pon lapji aphansi bor-i pon nangji apotlo. Athe lahai kebe kachisi atum ke alanglitum pen non pen puthot tarpaulin chidi pen kedo pangchenglo putangte kevang selang arni ke alanglitum ladak puthot hem chikim thunsi labangso longle along kedo thipji aphansi bor-i ponpo. Lasi lahai kebe kachisi atum aphan ke ladak pen angton pen masi eviction lo putangte angton pen masi eviction pon lap nangpo mate tharli pon laplo nangpo pusi Langpher angkang along kedo cherok tok arat atum pen ningje pon rinti. Media সকলকে মই প্ৰণাম জনাইছোঁ। এই বিষয়ত আমিও লাংফেৰ মৌজাৰ আমি সচেতন নাগৰিক হিচাপে, স্পেচিয়েলি আমি ডিমাচাসকল, ৰাইজসকল, ইয়াত আমাৰ কাৰ্বি আছে, ডিমাচা আছে, বড়ো আছে, বিভিন্ন জাতিসকলে আমি তাকে আমি চিন্তা কৰিছোঁ যে এই মাটিটো হ'ল ঊনৈছশ কিমান চনৰ পৰা ইয়াত যিটো ইয়াত মানে ইৰিগেশ্যন ব্ৰিজটো বনোৱা হৈছে, তেতিয়াৰ পৰাই এই মাটিটো মানে কাউন্সিলৰ আণ্ডাৰত আছিলে আৰু এইটো সম্পূৰ্ণ মানে হেৰি ইৰিগেশ্যনৰ আণ্ডাৰত। ইয়াত মানে কোনো আমি ইয়াত খিলঞ্জীয়াই হওক, আমি কাৰ্বি ভাইয়ে হওক, আমি ডিমাচা ভাইয়ে হওক, বা মুছলিমে হওক, বঙালীয়ে হওক, বা অসমীয়াই হওক, কোনো জাতিয়ে বা কোনো সম্প্ৰদায়ে এই আমাৰ যিহেতু ইৰিগেশ্যনৰ মাটিত তাত মানে বেদখল কৰি স্থাপন কৰি থাকিব নোৱাৰিব। সেইটো আগৰ পৰাই সংবিধানত আছিলে। কিন্তু বিগত বহু বহু হেৰি বছৰ ধৰি পেলাই ইয়াত মানে তেওঁলোকে বসবাস কৰিলে। গতিকে এতিয়া সেই আজিৰ দিনটোত বা এই কালি পৰহি, যোৱা পৰহি দিনটোত যিহেতু এভিকশ্যনটো হৈ গ'ল, তথাপিও ইয়াত আমি যে দেখা পাইছোঁ যে এভিকশ্যন কৰাৰ পিছতো মানে ইয়াত বহুতো মানে যিসকল মানে যাক মানে এভিকশ্যন কৰা হৈছিল, তেওঁলোকে মানে ইয়াত তিৰপাল টঙাই পেলাই আছে, এতিয়াও যোৱাই নাই। আৰু এতিয়াও দেখিছে ইফালে কিছুমান ঘৰ আকৌ নতুনকৈ আকৌ টিং পাত এনেকৈ সাজি পেলাই থকা আমি দেখিবলৈ পাইছোঁ। এতিয়া এইটো কেনেকে ধৰণে তেনেকৈ তেওঁলোকে অধিকাৰটো পালে বা কোনে সেইটো অধিকাৰ দিলে সেইটো আমি নাজানো, কিন্তু আমি সচেতন নাগৰিক হিচাপে আমি যিটো আমি চকুত দেখিছোঁ সেইটো আমি ক'বলৈ ওলাইছোঁ। যিহেতু এভিকশ্যন মানে এভিকশ্যন, তাত মানে আমাৰ কাৰ্বিয়ে হওক, আমাৰ কাৰ্বি ভাইয়ে হওক, আমাৰ ডিমাচাই হওক, মুছলিমে হওক, বঙালীয়ে হওক, বা আমাৰ অসমীয়া সম্প্ৰদায়ে হওক, বা যিকোনো ধৰ্মই হওক, এভিকশ্যন মানে এভিকশ্যন। তাত আকৌ তেওঁলোকে যে আকৌ ইয়াত তিৰপাল টঙাবলৈ যে থাকিবলৈ অধিকাৰ পালে, তেওঁলোকে কাৰ পৰা সাহস কৰি পেলাই তেনেকে অধিকাৰটো দিলে তেওঁলোকে? আৰু অধিকাৰটো কেনেকে পালে তেওঁলোকে? এই এভিকশ্যন কৰাৰ লগে লগে সেই মাটিটো সম্পূৰ্ণ খালী হৈ যাব লাগে। তাত মানে কোনো গৰু ছাগলীৰ বাহিৰে আমি যিহেতু মানুহ তাত তিৰপাল টঙাই পেলাই আকৌ যে তাতে নতুনকৈ স্থাপন কৰি থকা, সেইটোতো তাত কোনো আমিতো কেতিয়াও আমি তেনেকুৱা দেখা নাই। কিন্তু ইয়াত আমি দেখিবলৈ পাইছোঁ তেনেকুৱা। আকৌ এতিয়া দেখিবলৈ পাইছোঁ, কালি পৰহি আকৌ কোন সংগঠনে দিলে বা কোনে দিলে সেইটো আমি ক'ব যোৱা নাই। কিন্তু চাউল বিতৰণ কৰা আমি দেখিবলৈ পাইছোঁ, দালি বিতৰণ কৰা আমি দেখিবলৈ পাইছোঁ, অন্যান্য সা সামগ্ৰী বিতৰণ কৰা আমি দেখিবলৈ পাইছোঁ। আৰু আমি মিডিয়াৰ যোগেদিও আমি দেখিছোঁ, মোবাইলৰ যোগেদি বোলে তেওঁলোকে বোলে ইয়াত এই এভিকশ্যন কৰাৰ পিছত তেওঁলোকৰ মানে বহু কষ্ট হৈছে, কিবা হৈছে, গতিকে আমি আমাৰ ফালৰ পৰা আমি এনেকে দিছোঁ, তেনেকে দিছোঁ, আমি তেনেকে আমি দেখিবলৈ পাইছোঁ। গতিকে এইবোৰ হ'ল আগন্তুক দিনবোৰত যিহেতু ইয়াত এভিকশ্যনৰ নামত যিটো ঘৰ ভাঙিলে বা উৎখাত কৰিলে, কিন্তু যদি এনেকৈ যদি আকৌ যদি তিৰপাল টঙাই থাকে, তেওঁলোকে মানে ভৱিষ্যতে এই বস্তুটো কিছুমান কেইদিনৰ পিছত শাম কটাৰ লগে লগে আকৌ তেওঁলোকে ইয়াত খুঁটা আকৌ ফুটিব। তেওঁলোকে আকৌ বসবাস কৰি থকাৰ এটা উদ্দেশ্য লৈ পেলাইহে থকা যেন আমি দেখিবলৈ পাইছোঁ। আৰু তাকে আমি বকলীয়া সমগ্ৰ আমি লাংফেৰ মৌজাৰ নাগৰিক সচেতন হিচাপে আমি সেইখিনি আমি বিৰোধিতা কৰিছোঁ। সেইখিনি মানে উৎখাত হ'ব লাগে। কালি পৰহিৰ ভিতৰতে এই তিৰপাল যে টঙাই আছে, সেইবোৰ মানে উৎখাত হ'ব লাগে কালি পৰহিৰ ভিতৰত। Rajapathar pen Phonglokpet Sangham Mondol atum pen chepatirpi ponsi, Langpher MAC constituency kepar pon Rajapathar Tiniali Durga Puja Mandap along Hindu Sammelan apharman paman pon. Labangso along semi aluhi aman pen EM Muthuram Lekthe, abarim MAC Ramsing Timung, BJP Langpher Mondol Committee amaiphu Mohendro Lekthe pen chenglok kaprek prek manpeng kedun ta chetongdun. আৰু আমাৰ যিটো প্ৰাচীন কালৰ পৰা, আমি যি প্ৰাচীন কালৰ পৰা আমি মানি আহিছোঁ, যাতে এই সংস্কৃতিবিলাক যাতে সকলো সমাজে, সকলো জাতি জনগোষ্ঠীয়ে যেনেধৰণে আমি মানি আহিছোঁ, নিজৰ সংস্কৃতি যাতে পালন কৰে, তাৰে সংগতি ৰাখি আজি বিভিন্ন জাতি জনগোষ্ঠী একত্ৰিত হৈ আমি এটা হিন্দু সন্মিলন, এটা সমাজক যোগাবৰ কাৰণে এই সভাটো আয়োজন কৰিছোঁ। গতিকে সেইখিনি আছে, বিশেষ ইয়াৰ একো আলোচনা কৰা নাই, কাৰণ আমি সকলোৱে জানো হিন্দু এটা সাম্প্ৰদায়িক তেনেকুৱা নহয়। হিন্দুটো হৈছে আমি যি ভাৰত দেশত বিভিন্ন জাতি জনগোষ্ঠী সকলোৱে আমি একত্ৰিত হৈ আমি আছোঁ। সকলো জাতি জনগোষ্ঠী নিজৰ যি পৰম্পৰা, নিজৰ যি সংস্কৃতি, তেওঁলোকে যেনেধৰণৰ পালন কৰি আহিছে, সেই সকলো একত্ৰিত হৈ এটা সমাজক যাতে আমি একলগত নিব পাৰোঁ, এইটো হৈছে আমি হিন্দু। গতিকে সেইখিনি আছে। এতিয়া আমাৰ দেশখন স্বাধীনতা প্ৰায় 75 বছৰ ইতিমধ্যে হৈ গৈছে। সেই 75 বছৰ আমাৰ যি পৰম্পৰা, আমাৰ যিটো প্ৰাচীন কালৰ পৰা যি ধৰণে আমি মানি আহিছোঁ বা আমাৰ সংস্কৃতি যাতে কোনো সমাজে যাতে হেৰুৱাই যাব নালাগে, সেইখিনি সংগতি ৰাখি আজি এই সভাখন আয়োজন কৰা হৈছে। Thangthang niphai 10 arni Phuloni APHLC atum pen Phuloni Digital News Forum asai hem along pherangke amei kangni pon. Labangso pherangke amei along alanglitum pen kaningje pon ateng ke, kedamtang Thangthang niphai 9 arni social media along kepachethang pon Phuloni APHLC party atum Karbi Anglong Autonomous Council CEM along dam pensi BJP along chepokdun pen CEM along pen tangka lakh 1 chevandet puke ahok kali. Labangke social media along semi pachethang tap. Atheke Phuloni APHLC arat atum pen non an semi BJP along idun ta kidun abang avelang lapen ke Phuloni APHLC atum ke non an semi Phuloni party alongsi arjap dunthip lapen ke vang silang kilik ahut pen semi Phuloni APHLC arat atum ke APHLC party alongsi arjap dunthipji lapen ke kevang silang kilik ahut pen semi labangso APHLC pen karjap dun abangphu bangphi aphansi kilik semi pahai pon vekji aphan un-an ke cherap chetodunji pusi labangso pherangke amei along pen ningje pon. Lapen inut banghini BJP along klem abangphu bangphi atum amatsi CM pen tangka chovanpo. BJP arat atum aphan amatsi puthot BJP along pachevokdun thura titi pusi ala Phuloni APHLC atum pen labangso pherangke amei along pen puthot ningjepon. Patumi ante tovek 7 baji melong pusi nelitum khobor long. Dak Phuloni constituency pen penang an atum CM Tuliram Ronghang along joining dam. Halabangso ka joining dam along nelitum Phuloni constituency pen la constituency committee along pen tame joining detlo. Lapen labangso a committee ke haladak ke APHLC avedetlo pusi anong no nangpale lapen charjulong. Lapen halabangso joining dam abangphu bangphi atum aphan sitame nelitum ke APHLC along ke kali pusonsi nelitum pini kadokave aphansi khobor lo, alanglitum ke kaprek kaprek a party, matangte BJP along do tahai lo, kaprek a party do tahai lo. Sitame nelitum along abang ke ave pusonsi nelitum chethekdamlo. Lapen pini a PS ta chekhobor lo nelitum along ke ave. Laso alamthe pensi nelitum pini labangso press meet abang ke halo. APHLC Phuloni aro pen abang ke neli president lo, alangli vice president lo, pu advisor lo, lapen ke pu finance secretary, youth wing along alangli ke secretary lo. Lapen nelitum a committee abang ke non pu an sitame nelitum thirthip. Patove sitame nelitum hau ladak center apart Kro arong. Haladak bang 200 amuluk chetong pensi nelitum meeting ta dolang. Haladak ke non kevangji MLA election kosonsi kechepahaiji, halaso apharman si nelitum ke kachingvai. Pulotangte nelitum Phuloni constituency pen kosonsi, la Phuloni constituency aro pen abang ke kosonsi BJP along join. Kosonsi rat aphan kepamanghu alam abang ke nongno abang ke kevanloklo. Pi apotlo ma pulotangte non APHLC Karbi Anglong angkang pi lapen NC Hill, West Karbi Anglong labangso kangtang ketheklong apotsi rat aphan isi kepamanghuji aphansi lapuson asai ke keklem. Lasi, laso asai abang ke ilitum APHLC pen ahin nelitum Phuloni constituency aro pen abang ke condemn lo, laso nangno abang ke nangtum sitame klemkledet nangji. Athema pi apotlo ma, ahok he alam abang ke rat aphan pamanghu nangne. Lasi nanglitum aphan klardak alam thanlo. Lapen nelitum karjulong, matangte kachinidunlong, matangte alanglitum nangkechethan ateng pulotangte, haladak ke CM pen abang ke mass joining det pen abang ke lakh isi atangka nangpidunlo. Kosonsi alanglitum nangchethanponlo lapen ke laso lakh isi atangka angbong pen MLA Howraghat ahomosti pen kehaidun tang MLA kehai Dorsing Ronghang abang ke 30,000 alanglitum pen en nunthudet pu abangsi alanglitum abang ke utan nelitum aphan nangchethan. Lasi non abang ke ilitum chinilo je BJP keklem kedam abang ke lake rat aphan ke isi kepamanghu matangte isi kachongthoi atovar asonsi kepon abangsi nelitum abang ke pungtung. Lapen ke alanglitum klembom apotsi nelitum abang ke kejong kangtung. Lasi lason keklem rat aphan kepamanghu, halapuson aparty ke kevangji MLA election abang ke ilitum rat aphan pathan paklarlo, lason aparty along abang ke ilitum kevangji arni abang ke klemdun nangnelo, lapen ke ilitum pahaidun nangnelo, pulotangte ilitum aphan, rat aphan puthot labangso kepamanghuji atovar abang ke alanglitum nangponjipon. Lasi na neli Karbi Anglong arat aphan isi kachoningrilo, nelitum Phuloni constituency committee abutung atum pen ta nanglitum aphan klardak alam thanlo. Amri Karbi Rong Asar Amei atum pen chepatirpi ponsi Nijang Karbi Anglong lakha 2 Amri MAC constituency keparlo pon Umsowai Jirlong Hemtun Mei Kramsa Langhorkhon along nini apharman Karbi Honghari Rong Asar Amei atum pen mei paman pon. Amri havar angkang along kedo Honghari Rong Asar atum pen chenglok koson pensi keklem kedam nangjima lapen ke chokli chuphijuk koson pen pensi manpeng HP ponjima pusi labangso amei along semi chethan chimbum ponsi labangso amei mesen pen pachun pon. Amri pen Hembari Bongrung, Karbi Longri Abirta. Bidi thanji a-meeting along nangtum nangpidun nangtum hachuru lo. Lasi nelitum pini dak Amri angkang rong asar Honghari atum isi chethan chimumji pu amei along nelitum kapathikpon, nelitum non ovimi atum asap akekom chet dochet, lasi ansose non iphrang nelitum Karbi Honghari atum an nelitum la cholang cholu pen danglok, sang kelang punon, pine vo sangtar kelang punon, choyun choku along cho-abi cho-apan punon, nelitum non ansose kapangtangponji, ansose kapangdangponji. Lasi nelitum dak Amri Karbi Honghari Rong Asar Chingrum Amei nelitum kapathikpon, lasi non abangke nelitum kachinghon nei nelitum Doctor Tuliram Ronghang sir alangli along nelitum tangka maha alangli along chohang damlo, lasi alangli isi neng keme pen alangli nelitum aphan nangrapdunlo, lapen nelitum chinghon nei Doctor Tuliram sir Ronghang abang atum aphan ke nelitum tangka tang pidunpo, nengthi Honghari la Amri angkang along nelitum chethan chimum pinpo habe pen sarlang khetri montri ovimit atum an haman tame isi cholang cholu a student nelitum chethan chimumponji pusi nelitum dak Amri Langarkhon Maikramsa Jirlong Hemtun along nelitum kapathikpon, lasi ansose nelitum chenek longle ruretik nelitum Karbi atum la jutang jubat pen danglok, pindeng sempol pen danglok, cholang cholu ko-an ma nelitum non sanglang sangle pen danglok, pine nelitum pangri pangdon, lun kan, kartap karve, lahai atomo atomi nelitum chethan chimumponji pusi nelitum non Karbi Honghari Rong Asar Chingrum Amei nelitum pathikponlo, lasi ansose nelitum ta nelitum chethan longbom pusi nelitum atum ta nelitum chorupon. Lakhai 24 Deopani MAC constituency keparlopon Silonijan mate Vomulangso along kedamtang Thangthang niphai 9 arni Monjai Khef khulat kimi kangpupon. Labangso khulat kimi kangpupon along kechengsi kahumri dam atum abangphu bangphi do-an aphan semi kecho ahormu lapen ke kejun ahormu semi akejoi pensi pi pajirponlo. Labangso khulat ahemphu labangke Piskal Malakar henlo, laso along Prem Malakar atum ta cherap chetodunlo. Monjai Khef akhulat along kecho ahormu kelongponji labangke Pas Biryani, Maggi Chow, Momo, ok, lapen ke-an paratha, sa, pizza pen chenglok kaprek kaprek ahormu semi longponji pusi khulat ahemphu atum pen pachinipon. Dak ke kedodun arideng olo ma? Oh, don si pini first. Pini first lang. Nangvepilo kecharli ke? Ne ada tu thek burger, pizza, pasta. Nang konatlo training en ya? Ne ha Bangalore pen chalai. Bangalore. Bangalore ningkan ko-anlo nang? Ningkan thom. Ningkan thom training lo. Oh, dak ke nangphan abang ke permanent ma mante nangphan lapu hajira system lo? Permanent lo, dak abang. Dak permanent lo. Te nangtum la chiklo jon salary ke ko-anlo nangtum chethik ke? Non ma chethik ke dela. Chethik dela. Oh, setame nangli. Pini pensi chengpo di. Pini pensi. Oh, nang ke hem binong konatlo? Ne dak Silonijan. Silonijan. Oh, dak amat de. Oh. Te ladak ke kopi pilo la pine kecho menei nangli pine ning hangnei ke favorite ke? Ne ning hangnei pasta, pizza, burger lo pare. Nangli kaselam favorite abang hadi. Oh. Te ko-an anlo ladak nangli pine la kecho ning hangnei a favorite food abang ke la rat atum aphan customer aphan pi pudangte a plate pen ko-anlo full plate puta? Full plate abang non nang ador dam thik si dalang. Mi ke selam den. Setame nangtum ladak ke non ma confirm film ma price abang ke? Aho, non ma price confirm film. Non nap pensi price ta confirm film. Te Pini abirta ke la-ansi kangton pon-iklo, si dumi thakmi, kardom.